He nei ki runga i a tātou katoa te wairua o ngā mātua tūpuna. A nā rātou e whakatakoto te ara he hīkoinga mā tātou ngā uri. A whakatōkia ō tātou ngākau i ngā tikanga, i a ratakinga i a tātou, kia ngākau nui ki te hāpai ā tātou mahi katoa, i roto i te pono, i te tika, me te māramatanga me te aroha anō o tītahi ki tītahi, a koia rā e rongo whakaire ki runga i tuturu whakamaua kia teina, a hora mai te toki, haumi, hui e, tāiki e. Tēnei rā ia. Tēnei rā ia te kura i hānu te tangi nei tangi whakatautau e hine. Tuia Encounters 250 marked the Sestercentennial in 2019, marking 250 years since the first onshore encounters between Māori and Pākehā in 1769. Karanga mai, karanga mai, karanga mai. O ko iwi tēnei tuku mihi ki a koutou kua tae mai ki runga ki tēnei whenua mene toto. A hora mai, hora mai, hora mai, nau mai, whakatau mai tēnei rā. Tēnei te mihi, tēnei kaupapa herahera o Tuia 250. E te tipu aki te mana o te whenua, o te mana o te tangata, o te mana o te waka, o te mana o te pōhiri e te, e, e te manaakitanga o tēnei rā. Tēnei te mihi e, e Te Ati Awa, tēnei te mihi a Ngāti Apa, tēnei te mihi e Te Rangitāne, tēnei te mihi a Ngāti Kuia. A mihi nui ki a koutou. Kua puta te mauri o te rongo. Puta te mauri o rongo i konei, ā, ka tae atu ki te pounamu ana, te moana, arā, te mata o Tangaroa, e kauruhia te, te marae o Hinemoana hoki rā. Ā, mō ngā waka e tere mai nei, mō ngā iwi e haramai ki te tautoko tēnei kaupapa o Tuia 250 i tēnei rā. Hākoa o ētahi o ngā iwi e kore e tautoko, waihongia ki tērā mā rātou. Koe anō, mā mātou o Te Tauihu ka karanga tēnei e pōhiritia ā mātou manuhiri katoa, ahakoa nō hea, ahakoa ko wai. Tuia 250 acknowledged this pivotal moment in our nation's history and the extraordinary feats of our Pacific voyagers who reached and settled in Aotearoa centuries earlier. Hey, just uh, first and foremost, just like to, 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 to again welcome you all here to your place. Uh, but uh, on a significant day, on a beautiful day, obviously me and Kylie got the karakia right. We've been working on this for years. Uh, but uh, things are shining well. The water's flat, our manuhiri are out there, and we're looking fantastic, people. We're looking fantastic. Ka tautoko ai uh, te whakaaro o Tuia. Uh, nā te mea, koina te kōrero o Ngāti Kuia. Tuia te rangi e tū nei, tū te papa e takoto nei, tū a rātou ko e. Ko rātou o Tūpaia, o Tahiti, ko, ko rātou o Kahura, o te hapū o konei, o, ki a Ngāti Kuia, me ngā tūpuna katoa o tēnei takiwā o Te Tauihu o Te Waka a Māui. Tēnei te tino kaupapa hei tūhonohono i a tātou ki ngā tangata katoa o ngā whakatupuranga katoa o te motu. Āe, he pai. Nā te mea, ko te, te ingoa i kōrero, nē, i whakamārama, tui, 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 tuia. Kua tuia nā iwi o Te Tauihu, kua tuia nā tāngata o te hāpori, kua tuia hoki ki ngā whanaunga nō Te Moana-nui-a-Kiwa. Kua tutuki. Crews on two waka hourua from Aotearoa, three tall ships, including the Endeavour replica from Australia, and the Va'a Tipaerua, Fa'afaite from Tahiti, sailed to and engaged with 14 communities throughout the motu. The Tuia 250 voyage flotilla landed at sites of historic and cultural significance, giving a platform to communities, iwi and hapu, to share their stories of arrival and their encounters with Tupaia, James Cook and the Endeavour crew. He whakaaro nui ō tātou tīpuna. Kāre e tino mea hou tērā ki ngā tīpuna, engari ko te kaupapa rā he manaakitia i ngā tāngata a Kāpene Kuki mā kua tae mai rā i runga i tēnei whenua. Kāre rātou e tino mōhio he aha te tino kaupapa i haramai a Kāpene Kuki. Te kimihia, tarapuhia te aha. Koe anō, ahakoa tēnā, ngā mātau tīpuna e whāngaihia i ngā ika, ngā kai o tēnei wāhi ki ō rātou manuhiri a Kāpene Cook mā. Koe anō, ko te tangata rangatira, arā ko Tūpaea. Ā, ko ia te waha kī, te māngai o te ope o Heramana o Kāpene Cook mā. A ko ia te rangatira he kōrero ki ngā tīpuna i ērā wā, a Kahura mā. Te kaipuke, hmm. He whakaaro anō tērā. Tērā pea, he pai, he pai. Nā te mea, nāku i kī, 250 tau kua hori ake nei. Kua Pākehāhia mātou. Kua whakapēhi mātou i ngā tikanga a te Pākehā. Hoi rau, he momo Pākehā tātou. Engari, wai e angitū mātou e whaia haerehia ngā tikanga a ō tātou mātua tūpuna. Engari, mō te taenga mai te, te waka nei, āe, me hoki mai kia kite atu. Ko te waewae kia tū, ko te horopi kiri a te pori ki te āniwaniwa, ko Tama te hirea, ko Tū te pounuku, ko Tū te pourangi. Ngāti Kuia were central to the Tuia 250 ki Tōtaranui commemorations that marked the Endeavour's arrival into Meretoto 250 years ago. Not too hard yet. Hold there. Hold there. He tino rā whakanui mō Ngāti Kuia, nā te mea ō mātou tūpuna i konei 250 tau. Ko te iwi tuatahi i rātou i tūtaki atu ai a Kāpene Kuki. Ko tau ki uta te, te mahi tahi a ngā iwi nei. Ahakoa kua tukituki nā rae i, i mua i te rā nei, tēnei rā kua tū tahi mātou. I ērā wā ko te tīpuna e noho nei i runga i tēnei whenua o Meretoto, ā, ko Kāhura. Ko Kāhura, Roanaki, wēnā nā tūpuna e noho ana ki runga i tēnei pā tawhito. Otirā ka heke iho mai, kua tae mai i a mātou i tēnei rangi, e ngā uri, e karanga tonu ki a rātou e hara mai i runga i ngā waka katoa, ā, ko te Endeavour, ā, ko ngā waka haurua hoki. Ā, nā rātou e hāpaingia, e kawengia te mātauranga o ngā mahi pērā i runga i te moana. Me te tangi tonu mā tērā tupuna a Tupaia, i te mea i te hokinga mai nei o taua waka ki Aotearoa, ka kī mai, well, ka kōrero mai kua mate kē ia, nō reira ko Ngāti Kuia i tino tangi ai mō tērā wā, me tērā tangata. He tino tohunga i tōna kōrero mai ki a mātou o Ngāti Kuia. A pōwhiri ceremony took place on Meretoto, led by a number of tangata whenua iwi representatives. Ke rātou rā, i oki waua karo ki tua ukiuki tua manomano. I ngā tāwetotanga o neʻe nui neʻe roa, o rātou i ikuerāki ki tēnei mata o te whenua. i tēnei kōkana o te ao, ko rātou rā. Ko rātou i takoto mamae, ko rātou i takoto pai, ko rātou i takoto ana. Ko rātou i ngā urupā uri noa i te motu, uri noa i te ao, ko rātou rā i inga. Nā rātou mā mātou, mā tātou i tēnei rangi. He rā whakanui mō Ngāti Kuia, mō Ngāti Apa ki Te Rātō, mō Rangitāne, mō tō tātou karangatanga ki a Te Atiawa. Ko ētahi he kōrero e pā ana ki Te Atiawa, te whakatūwhera, te, te whakatau i tēnei ata, e tino pai tēnā. He aha rā? Ki te wā ka aitū a Kurahaupō kai runga i te moana, Ā, kua whakawhiti atu tētahi o nā kaihoe i ērā wā kai runga o Aotea waka. Ka haere mai a Aotea mā ki tērā peka o te Kurahaupo i konei, arā ko Taumauri tētahi o nā tūpuna nō te Kurahaupo, ka tae atu ia ki runga o Aotea waka, kua tae mai i konei ki Aotearoa. Koirā te karangatanga wainui a mātou. A Taranaki, Aotea, Tokomaru waka, ana, mātou o Kuruhaupō hoki. Tēnei te takiwā o Ngāti Kuia, arā ko te whenua, and ka haramai ēnei uri o rātou i roto i tēnei kaupapa nunui o Tuia, hei tuia tātou katoa i tēnei wāhi. Ahakoa te tino Pouri i roto i te ngākau nā te mea kāre i konei ngā uri o ināianei, ka hoki mai mātou ki te tautoko te kaupapa o Tuia. Nō reira, tēnā koe, tēnā tātou e huihui mai i tēnei wā i roto i tērā kaupapa nunui. In the pōwhiri, the spirits of past navigators were brought to Meretoto in the form of stones that had been gifted. Hoi anō e te iwi, e ngā kaumoana kōtau, mai tawhiti, haramai, haramai tauti mai. Wahaina mai e ko koutou i ngā mauri, i ngā mauri o te hunga kua, kua ngaro atu. Nā konā, Ka ngani tonu atu i te pō, ka tarawe tonu mai i te ao ki a rātou. Rātou waiho nā tikanga ki a tātou. I hui tahi ai, i mahi tahi ai mātou me, me Te Atiawa, ā, i tēnei tino hui mō tēnei rangi. Nō reira, you know, kua, kua neke nāianei 250 tau. Ā, nō reira, he mea miharo ki te hoki tērā whakaaro o ō rātou kua hinga kua haere. Tahiti nui, Tahiti roa, Tahiti pāmamao. Takahia mai rā, kūme mai rā, ō haerenga katoa, ō wharaunga katoa ki tēnei wāhi o Meretoto i roto i ngā tapuwae o Kupe, tērā tangata o Tahiti, tērā tangata o Raiatea, nāna i kawe Ā, ngā kōrero katoa o tērā motu ki tēnei motu hei tūhonohono i a tātou o te Māori o reira ki a tātou o ēnei motu. He pōhuritia e rātou i konei. Ko tēnei te wāhi tuatahi mā rātou e tutuki nei ki tērā ao o te ao Pākehā, kua tae mai ki roto o Te Tau Ihu o te Waka o Māui i ērā wā o Kāpene Kuki mā. Otirā i tēnei wā, Ahakoa te ao hurihuri, kua tae mai ki tēnei mokopuna o te Endeavour kei muri i ahau nei, ā, kua tae mai rātou me ngā waka Māori, me ngā waka o Te Moana-nui-a-Kiwa kua tae mai hoki i te taha o tēnei waka nui, ā, e whakahira mai te kaupapa o tēnā tūkinga kei roto o Te Tauihu o te Waka Māori, ki tēnei wāhi o Meretoto. Ko te rangi whakamaru. Ko te rangi whakamaru i tukituki ai ki reira kora whakaewa uta whakaewa rangi e hine e hine. For Ngāti Kuia, Rangitāne and Ngāti Apa ki te Rā Tō and Te Atiawa. The weekend's commemorations came to a conclusion in Picton. Just like to say special recognition for Tuia. Tuia ki runga, tuia ki raro, tuia ki roto, tuia ki waho. The nature of binding things together and holding them fast. Binding them from above, binding them from below, binding from the within, binding from away. Bringing it all together. Whakakotahitanga. Working together to get things done. Ka haramai ki te tautoko ngā mahi a Rēmona Te Mete, Raymond Smith, koinā he hāpai tēnei mahi katoa i roto i tēnei momo kaupapa. Ka pai ki a ia. Kei te whakapūmau mātou i ēnei o ngā kōrero. And koinā te mea nui ki a au. Ka tīmata mātou ki te whakaputa ā mātou kōrero. Nō reira, tēnā he mihi tēnei ki a Te Huataki, ki a Kylie Nepia, ki a Tātere McLeod. Mā, nā rātou i whakamau i te mana o aua kōrero mō tēnei rangi. Nō reira, kei te mihi. And me te, te miharo, miharo hoki ki te kite i ngā waka, you know, e, e rere tonu i, i runga i te, i te moana nei. For many, the commemorations were another opportunity to return home, to represent their iwi Ngāti Kuia. Rawe ngā mahi, ā, ahakoa kei te maringi iho te wai i runga i ahau, kei te maringi iho ngā werewere hoki, ā, kua whiwhi nei au te, um, ia te kupu, te sunburnt me kī, āe, kua whiwhi au i tēnā, mai i Tamanuiterā, āe, whāwaho, wera rawa, engari, ehara tērā te take kei konei ahau, āe. Tae mai ahau i te tautoko i nga kaupapa o Ngati Kuia, a pa ana ki nga waka i haere i matou ki te wananga o Matariki i whakatu te iwi i tenei tau, and kei reira i i mahi ana matou e pa ana ki nga waka, i ako i nga koerero o te hoere and era mahi o nga iwi o Ngati Kuia. So koira te take i konei i tenei ra, i taua wānanga i tū ai, he rawe, he rawe mā mātou i te whakahono mātou anō mā tā mātou whānau i Horowhenua ki te whānau o Ngāti Kuia whakahono i ō mātou whakapapa i ngā mea, yeah, he rawe ki a mātou. Mōku ake, he e maha ngā tangata i reira ehara nō konei, nō, nō, nō wī ki wā, nō tī ki tā o Aotearoa. Um, engari mō ahau, he, he tino, tino kaupapa whakahirahira tēnei. Ki te noho ki te taha o tōku iwi o Ngāti Kuia, a ki te kite e ngā, e ngā tangata nō, nō Poronihia, nō Tahiti Nui, ā, nō whenua kē hoki, ā, ki te whakarongo i ā rātou kōrero. Ā, ehara i te mea he kaupapa, ia te kupu, whakahē tēnei, he kaupapa kia whakanuia i ngā mahi i ngā, mai rā anō. He kaupapa hei tuku aroha, ā, rātou ki a tātou, tātou ki a rātou anō hoki. Āe, he tino, tino rawe tēnei kaupapa. Tuia 250 also provided an occasion for the whānau to be out on their Ngāti Kuia waka, Te Hoiere. He pai ana ki a mahi waka me nga mahi i nga moana, he tangata moana ma tatou I a Maori, I Maori i whakatere moana ki mai Hawaiki ki konei, a o ta matou tupuna a Whatonga a Kupe, um, and he rawe i te a rangona i nga korero i korerotia i te powhiri inanahi ra. He kaupapa anō tā mātou i te kōrero ana i tā mātou whakapapa, i tā mātou kōrero ērā motu. So pai ki ahau i te rangoro tērā. He iti ngā kōrero kua whakapēhe tētehi kōrero mā mātou o Kurahaupo. Yeah, so he rawe, he rawe ki a mātou. He ātaahua te rangi, te rangi e rua. Ki au nei, me eke tātou, ahakoa te iwi, ahakoa te hapu, me eke tātou katoa i roto i ngā mahi, te reo hoki, me, me rapu tātou te hunga rangatahi, te, te hunga taiohi i te reo Māori. Ā, ka whakawhanake ai tātou te ao Māori, te hunga Māori. Āe. And although Tuia 250 was a commemoration marking the first onshore encounters between Māori and Pākehā, it also became a national opportunity to hold further conversations about Aotearoa's past, our present, and how we all navigate our shared future. Ā, nā te mea ka haramai ahau mai tērā motu, ā, ki te hāpai te, tō tātou mahi i konei. Kei runga te whenua o Ngāti Kuia. Koinā te tino mihi ki a rātou e tono ki a mātou o Te Ika a Māui ki te haramai, ki te hoki mai ki tō tātou wā kāinga. Ka tuku mihi ki ngā kaiwhakahaere o tēnei kaupapa. He nui ngā mahi i te tuituia i ngā kōrero, i ngā iwi, i ngā whānau, i ngā hāpori hei whakanui i tēnei kaupapa mō tēnei rohe. He tino rawe o koutou mahi. He tino moonere moku i te mahi ki konei. Taku wawata mō ō mātou tamariki mokopuna, e whakaratangia e a rātou kia whakatipu ai i roto i ngā momo mātauranga, momo tikanga o Ngāti Kuia, te iwi pākohe, te iwi karakia hoki rā. Mai roto i ēnei whenua te pākohe. He toka pērā ki te pounamu, ki te wai o pounamu, arā, ko te pākohe i konei. Pērā te tino kohatu, te mauri hoki rā o mātou o Ngāti Kuia. Kai roto rā i ngā momo mātauranga o rātou nā tamariki mokopuna e ako, pēnei hoki rā e hoki ki, ki runga i te moana, hei akongia ki tēnei momo mātauranga o te moana. Whakahoki wērā taonga ki a mātou. Ko mātou tamariki mokopuna, mā rātou āpōpō e, e kawe nei wēnā momo tikanga tae atu ki ō rātou ao e hoa, hoa atu ki ngā mokopuna katoa. A kia haere tonu, kia haere tonu mātou i tēnei huarahi o te tuitui i te tangata. Tuatahi ō tātou whanaunga nō roto i te iwi, engari ō mātou whakaaro, nā te mea ko te iwi taketake o te rohe o Te Tauihu, me manaaki mātou i ētehi atu. Koirā te whai a te rūnanga, otirā o te iwi hoki. E te Atua kaha rawa kia whakarongo mai ō mātou inoi i tēnei wā. Kua hoki ngā mea ki a koe māu nei e whakapūrea mai i roto i a koe te whitingatanga mai o te toi o ngā rangi. Otirā e Io, kia whakatau mai te Aitiorangi i runga i a Rangi rāua ko Papatūnui ki a mātou ngā uri whakaeke iho nei, a Ngāti Kuia te iwi pākohe, te iwi karakia, Iwi i pūmau e roto i te tauihu o te waka Māori, i te whai ao te ao mārama, haumi, hui e, tāiki. E te whakatau nau te pohiri, ki te hoiere o Matua Hautere, Kai kai awarona i Arataki ki ruta. Tutu mapo e tu mai ra ki runga. Koia te iwi pakohe Ngati Kuia. Maranga mai ra e nga mokopuna ki runga. Ki te poho o kuia kei raro motu e ka titi rangi mautere titi e. Whakamaua! E whanake ake, whanake ake!